Jongsi nanglitum lason ajarong ke-en ning hang pulote, nelitum aphan nang contact ji pulote, ladak Insta ID lapen Facebook account ke screen along kebi pon dolo, lasi ladak nanghumri iknon, details alam nanglitum ladak pen long ponpo. Kosonsi ke-ot ning aniyom paklang. Oh yes, kali lo. Ta. Lapunon ya guys, chesup mepiklo to. Akeng ta. Chepali lok eh. Wow. Hi guys, kardom kadokave aphanta. Welcome back to my channel. Pini abangke hedi, Sunday lapen pini abangke hem asai keklem, Sunday arni kopisi keklem ma lahai si nelitum nangpaklangpo. Mane ke ini ahut ke apor chelonglele mati di, pisi keklem ma heihui sitame paklang ol det titilo lasi. Pini abangke hedi, hem kedo thangkam ta ave ma lason to kali, kam dopik an pini nelitum keklemji lasi nanglangdunnon. Aphrangsi ke hedi jo la, hon hedi jo pharang-etlo, pini kethakji pu laso hon lasi, padumpo pulo ne abangke lapen ne bong abangke hedi la jarong si kangtip jo. Lahenlo jo, labangke jarong si kangtiplo, hon kevai api labangke ho. Lasi non kangtiplo, pini abangke kecheng pen kejut an nangpaklangpo. Inut banghini atum comments along nangpi abang do hedi kosonsi keroi ma heihui kecheng pen nangpaklang tha pu mati di, lasi pini abangke kecheng pen nangpaklangpo. La ne jarong ipun pu pulo mane asai si nangpaklangpo de, masi kini ma. Langdunnon de guys ya. Ini keding ke 19 si pi yo de, 19 pilo. Apa kethe abangke? 8 half lang na yo. Apa kethe abangke 8 half si pilo he, ke la 19 ke, son lo. 9 half. Lason dupetlo pute, 9 half si lapu keding mai pilo lapen apak abangke 8 half. Lasonsi pilo de lapen ahi abangke. Labang kangtip tanglo ya de. Tip tanglo si ko-an size ma nangpaklang he, nangtum pathe pabi ta chok ko-an ma sitame, nelitum, mane size abang nangpaklanglo, jarong size abang he. Pen ahi keding ma nangpaklangpo de punpo. Ahi keding abangke, Ko-an lo? Ini 33 half lo yo. 33 half si enlo lapen, pini keding abangke 4. Pak abangke? Nangtum ning hanglo 4 ta chok lapen pathe tangji pute 4 half, 5 lason along le bi ta chok he. Ap alam abang aku lason along thuilang mati di. Ne abangke non ke-en abangke 4. 4 si enlo labangke. Laso size si ke bonai mat. Ho non embroidery kori relang non. Mane ladak abang ta pun ma pu yo di. 2 half an pilo athak mane la keroi aphan mane kethil aphan nangji mati. Lapen ladak amo pini den lapu ma asapso asin lapu bichom yalo ke ladak ta asapso asin bichom ke ladak abangsi draw po lapen embroidery kori po de. Oh, arve jang po pini ke. Non abangke la-an a-process le-etlo jo. Ke draw sitame tang kaikai lo jo. Ke non abangke keroi anvetlo. Lake ar abangke tang-etlo, non keroipo lasi nanglangdunbom de guys, nangpaklang ponbompo. Kecheng pen kejut an kosonsi keroi ma, lahai sitame nangpaklangpo, nanglangdunbom non. Ke-ar abangke la ne bong si ke-ar jo nanglang apu ha. Lahenlo. Lasi lo akam chethak rep ya lo. Ne abangke la hon padumpo jo. Pini kethai ya hon lo lahen. Lahenlo jo. Black color si thakpo ne abangke. Color do lamesen di ho. Chedaklo te cholo. Lamesen lo. Ada. Color pen. Dak abangke hon kechobi adim lo jo. Lason lo guys, hem kedo ta thangkam ave pute lahai lo, ot nangpo di. Kecharli lo, ajat lo, thek ibin titik lo. Oh, langmesen lo ta chedakdun ke. Tangte nanglangdunbom de guys, nangpaklang ponbompo, nonsi a-color choice bom lang jo, kopi alongsi, kopi a-koloso amira pu alongsi kopi a-color si kebiji ma, heihui hedi. Anke arve sitame jang pro pro he pini ke netum. Guys, non abang ke keroi pangchenglo de jo. Ari pensi keroilo jo. Pini ke di arve sitame jangpre, jangphro ya de, amosom ta hedi pura ingsam dop amatsi hedi kam si lapulo gorom gre amatsi domepik anlo pini ke. Guys, non hedi penang ana process tang-etlo de jo, nangpaklangpo. Jo. Ketangji dokdoklo. Non roibomlang jo de. Nangpaklangthupo. Keroi kecheng pen kejut an lapu nangpaklang abang ke un-edetlo la-an pute a video ding-opo pujalo, lasi mo keroi ahut abangsi pura kecheng pen kejut an paklangpo, non abang ke lapu art tangdet te embroidery lason keroi abang ke roi lokloklo jo. Hello, do non last lo, lason amir lason arlo kethap long chalo jo, ladak ladak. Non nang tanglaplo he, arong arvo lahai lahai tanglaplo jo. Non ladak roi paklang dam nanglang lo de, dak roi paklangpo de, ketang lo keroi nanglang lo de. Arlo abang white color si thani sok long ta. Ke non abang ke embroidery abang roi tanglo mati di, ke non abang ke koson la dorji along keroi anvetlo. Lapen dorji roipo, lapen kekok ari semarpo, lapen abu lahai sitame doji he, lahai anvetlo non, lasi nanglangdunthubom non, keroi ta nangpaklangpo. Tanglo jo, langmesen ma guys. Adung pen nangpaklangpo de jo. Ape ke hon kevai ape si ke-en jo, non ite abang ke. Jo ne non keroipo pulo he di, ne lake ari hano mati di, lapen lake chilo la white color si first use po pu alam lo, amat white color abang klang, asapso klanghoipo pu alam he, labang so color dokok mati di ho. Hon ki mane hon white color hoi le he jo. Sono cream color system jo lo, lasi labang use po pulo, labang en-e pinang he jo. Labang si use po de, nanglang non roipo. Lapen ke non keroipo ke lason dak lo jo. Akung he, ladak tungthuipo, lapen lapu ta tungthuipo. Nanglangdun non de. Anke la tang-et pen te, ladak ta he jo di. Sono ari ta lapu akung ta thuipo, lapen lapu akung ta thuipo, lapen aling lason aling ta thuipo, mo an nanglangdun non nangpaklangpo de. Guys, asapso arve jang masi hedi ase the-olo. Netum ala ase abang ke la-an arjuthu longledet chini pitong ne, la arve abu ke clothing long hedi, laso ase si komatpo bon. Sitame nanglangdun thor non, la process abang le nanglangdun non, netum ase le arjulongle pusitame. Pini vlogs monai jiteng ai si arve sitame nangjangdundut ma kecheng tangdetlo ke pu amatsi jo nangpaklangpinlo. Non abang ke kejoin po jo, lake ari long didi lapak lo, lason apini kejoin po pulo jo, nanglang non de. Lapu nat abang ke join-etlo jo. Okay. Ke non abang ke ako lapu lipai join thupo hedi jo. Ke cheplangpo mati. O nanglangdunthubomlo de. Non abang ke jo keroi abang ke tang-etlo he, lapen cover abang roire lang jo, lason akung along roipo, joinpo, la-an arlo thabi de, nanglangdun non. Jo cover ta roi tang-etlo, akung roi-etlo jo, lason bag ason selam mati di. Anke nanglitum koson tong keroi roi ne he, sitame neli ke lasonsi roi-etlo jo, lason pocket bonaipo, lasi jarong arlo kethap thap-etlo he. Lapen lake ho, jarong ke non laso arlo, laso cover abang arlo thap thap he, nanglangdun ho de. Non abang lason arlo thapbomlo jo. Mane a-cover ave pulote ing-arlep nangnakpo mati di, lasi a-cover thondetlo yo. Oh, okay, lasi. Akungkung roi thu nangpo to. Langmepik anlo, ape ta hon kevai ape pinang ma. La cover pen ajarong bang lason along roi thik nangpo de. Ke lason along mai roi tanglo mati di, logai lo lapen anding lo lapusi tha roi tho ko de la-an. Ke di last lo de, keroi nangji abang ke di ladak. Lason ladak asin bino scale pen hingden he, ko-an ma nang ladak ape kebiji bibe. Ladak lapu duita line hingoi lapen lapu nata hingden lo yo di, keroi mane roi thorthor longji aphan jo. Ladak lapu pu roi thorthor noi ke ketang. Ko gari ke semar elo jo, non la pharlem, pine elo pharlem elo. Non bang ke di jo la ingkrim ta dak si thon chok long di la. Pin. Ingkrim to pin hedi, pin logai elo. Ke non ladak. Ladak angkok dolon si ladak mane ke-et lo he. Ke labang ke dak thon pensi lapu ko, lapuson pin ko he. Pin. To, tengne dat pin. Lason san bompo, pen bang si charge set nanti di. Jo ke lapu an pine lason dat pepo, lapu nat bang si van pe yo di. Apin bang pacheplat nangpo yo. Anke lapuson nangpo he. Ano. Lapuson pen. Apar ke lahai along hedi, abu logaipo, dak ta abu logaipo, leg amu lahai logaipo, anlote tangpo. Tangji dokdok lo yo. Dak ta thik ko hai ho ke. Kenyang dia lo mate. Pen kangtung ong lo. Haji? Pen kangtung ong lo mana? Ante, pung paklang tha. Lang mesen lo. Lam dolang ta. Abu kehom lahai dolang. Leg amu ta kok dun nang alang lahai lo yo. Nangpaklang pon bompo de, nanglangdun thu bom mo he. Hedi yo. Non bang ke hedi, hala ari pensi non keroipo hala. Kangtip adim do mati di, ladak kalite roire pote langno dai mati, lasi ari pen roipo. Chongko, lapen ke sat sat lapen ko hedi yo. Mane la kangtip apot hedi, paklang pedetji aphan hedi, lason roipo na. Gray lo ya lo he. Yo, leg amu ta krong ta elo, lasonsi tinta krong along titi lapen laso apot bangsi non ke ladak logaipo hedi, thitpo langno de. To lake leg amu ta logai along titi. Torong ke lake ho final look ke tanglo yo. Embroidery lahai ta lake. Non abang ke hedi, pini kopi pisi keklem ma, laso asai si nangpaklangpo, ketangtang hedi, lasi nanglangdun non jo. Pamong ko adap ahut hon padumji pulo mati di, lasi laso ahon abang ke, koson lo sarita do amatsi la padum tang-etlo jo. Anke la tangdet pen ke ne bong abang ke jarong si keroi mati di. Jarong sitame tang-etlo jo. Lahenlo. Ajarong ke. Adap ahut si pen nelong ke non abang ke apor sitame ko-an lo ho, 3 lom si dolang bon. Ke la ta tang-etlo lapen non ke anke lahai hon kepadum sitame tang-etlo, la ne bong abang ke ako non isi jarong keroi thuji pu amatsi sikbomlo jo. Ke ne abang ke non apor dolang ingtingtelang mati di, arni ingsam hoi, mane 3 alom si dolang ke pekok abu kehom ta do, lasi pekok abu si chehom rongpo jo, non lam asapso dolang. La-an abang ke tangtanglo hedi, lam asapso dolang, kebi do lasi, lasi che-ot rongpo non arni ingsam abang ke. Lahai abang ke aphrang pensi kemonai ketanglo hedi, bang order do pu amatsi kemonailo jo. Lahai ta ne bong si keroi angselo. Lake hon kevai. Ekdom langmepik an jo. Hon kevai epe. Ho tha. Torjap la ot tha. Kosonsi ke-ot nangji aniyom paklang. Oh yes, kalilo. Ta. Lapuno jo guys, cheso mepiklo to. Akeng ta chepali lok eh. Wow. Langmepiklo de jo. Parting tha. Jongsi nanglitum ta hedi, lason ke-en, jongsi lason ajarong nangtum ta ke-en ning hang ahokpet enji pulote netum ladak mo-an Insta ID lahai sitame netum dak bipo lasi. To latum ta hedi jarong nangkachongvai kevanglo de jo, lapen la jo. Neke labang ta chok ha kelir bang han nai le jo. Kenang bang ko la. Akelok bang ma ke-ik bang lo nangning kedok ke. Akelok bang ma nangning kedok. Roibom lang de mo nangchongvai thubom mo hala bang ke. Keroi lok bang lo jo. Oh. Ne nangjirpi do tang than pino de. Pink color roi pinangpo thulo hanta. Langmesenlo ma jo. Langme-olo tang ho jo latum ta. Color bang nangchongvai pon tha color keme. Mama, color bang sa color ning hang, ne ke lasi ning hang. Choklo de ante guys, pini a-vlogs bang la-ansi. A-vlogs means pini a-video ke la-ansi kangton iklo, tata bye bye, mo next vlog le chetong thunang.